If you are here, say hi on Aproko Matters. My tatafo genge, my amebo genge, e don shele. News all over the town, my body dey sweet me like the day wey mama dey cook Christmas chicken. Ewe, ewe. Thank you all for joining. Share this live broadcast, guys. Una amebo tatafo genge wey no dey go their house o. Na where Afeke sit down, na there the matter dey meet me. Iya. Na so Afeke dey knack am, una know how e take dey roll, right? Hey, hey. If you no share this video, wetin you gain na? When they say karma is real, make una come sit down where e gather ball karma. Hey, hey. The way karma take visit Tonto Dikeh ex-husband, Churchy. We all dey hear the news for social media. Everybody dey say na cruise, na lie. Omo, the hidden secret behind the camera wey dem no wan let us hear, the fear of gist lover. Omo. Silva, good evening, darling. Share this video. Share, share, share. The fear of gist lover is operation tie your leg, put for inside your John Thomas. And as you see dey hide down reach, except gist lover never ready for you. If e never ready for you, e fit let you dey enjoy, e go let you dey flex, e go let you just dey do your thing on your own way. But when e ready come, omo, we all see the news wey e dey social media. Make we just dive into the matter direct without taking much of your time, because we are coming back on Oga Inaim polygamy. Another one don shele o, we need to knack am. Right now, so guys, we all hear the news wey e dey go viral. I never talked about the news because at first I say, "All this will don start again. It might be fake, it might be like, you know." Before una go see say Aproko, you no verify before you dey come. Now I say make I carry the verification note come give una. Hey, hey. When dem dey say the law of karma is real, karma no need to know your address. E no need to ask for your phone number. When e dey come, na sharara na. Una know say olosho no get one spot where dem dey sit down. Na so karma be. The time wey our King Tonto dey cry for social media, dey let us know say this man wey he marry na 1 minute man, una beat am on top. When he let una know say this man dey put hand for inside everything wey e no concern am, omo, una say where, which mouth e go take talk am? When she still let una know say na im dey spend inside this marriage. Spending in your marriage, e no mean say na because say you dey desperate. It's because of your love, the affection wey you get for your partner, for things to work out. We all see say, ah ah, no be only she be do am na. Our beautiful Mercy Johnson, she builded her marriage and e favoured her. But no be everybody get that sense wey be say Prince Odi get at the end of the tunnel. Right now, so na so we come hear say bottle dey roll for inside Churchy house o. Wetin dey happen? Dem say, omo, if you enter IG, Instagram don catch fire. Say bottle dey roll. Ah, na Afeke waka reach there. Say, oh, when I reach there, oh, popo. Say bottle wey e dey throw away. I was like, wetin come happen? We all remember this Olakunle Churchy and this Isharara wife wey dem dey call Money. So when dem marry that time, in fact, when dem dey date, this girl first let us know say, you are just saying I'm dating my brother. How will I date my brother? Omo, date my brother, I no dey date am. Na im dem take marry tomorrow, today come be their husband and wife, dem come get son together. When Tonto Dikeh dey cry over wetin dem dey beat Churchy, wetin Churchy dey beat Money for today, everybody say no, Tonto Dikeh no get character. She dey kpoli, she dey do this, she dey do that. Omo, after gist lover don expose dem, come let us know say fire on the mountain, say Churchy and him wife, dem no dey again o. Two of dem don share garri for long. Hey, wait. Two of them right now, they wan just come pretend, fake am to us. Tell social media say na lie o, we dey o, we just dey, our love still dey intact, because we all know say two of them na pepper dem na, na wetin you snatch, na so e dey be. If you snatch person, na so the way juju and yo be. So they are restless because you are a snatcher. Who get am go relax. When you wey no get am, you go dey run kitikiti, you go dey run katakata just to prove point. That was the same way Olakunle Churchy and Money, two of them dey do am. Every day dem dey give us post na wahala for who no get husband where dem dey. Couples goal dey jam couples goal. Social media dey hot. Even Instagram come tell dem say make una too zukwanike, just to say make dem pepper our beautiful Tonto Dike. Tonto Dike, when he keep quiet, when he get vibe, una know say anybody wey hit this girl, there is something about Tonto wey people no know. Una know say different grace for this life, e different o. No be everybody you go match with. No be everybody dem dey tamper with make you go free. Tonto Dike know her God. She know wetin she believe on. Make una go ask Prince Kpokpogri the history, how e take happen. Una remember when Tonto Dike and Kpokpogri jam body? When that man release Tonto Dike apology video, when he take dey beg am. Hey, hey! The fear of Tonto Dike wey una never know is the beginning of behave yourself. E no reach few months when dem remove that man mansion for Abuja, dem drop am. That is karma. When people come dey say na Tonto cause am, na Tonto no cause am, na Tonto this, na Tonto that. But karma wey dey come from Tonto Dike wahala. If you jam Tonto Dike, in fact, just go by yourself, jam rock. For you to jam Tonto, go jam rock, because Tonto Dike carry grace. That girl, the grace wey she carry, e too much wey you go just make you match or make you come crash. For name she has builded over the years. You wey no be anybody. Because say he date you or in the name of marriage, you wan come rubbish her name. She go match, she go make sure say they go press your head for inside machine before e go leave you. Same thing right now, na im happen to this her ex-husband. Winifred, you no get wetin dem dey call am? I never wan just block you. You no get data, go sleep. Same thing wetin happen to this her ex-husband, wey everybody dey say Kpokpogri, you don go now. Luckily, church dey do pepper dey pepper dey pepper dey. Una see the way e take happen now. When one of our Nollywood celebrities say he wan come help them now, make e tell everybody say no, nothing like that o. Two of them intact, they dey lovable, two of them dey okay. Na im dem come take give us 1 a.m. video for night. Say two of them dey plait pikin hair. Hey, hey. I never see where dem dey plait pikin hair for 1 a.m. for night. The pikin no go sleep with that same dressing wey Olakunle Churchill take dey. Na so e wan take ready for 1 o'clock in the night. E no dey on pyjama. E no dey on any tracksuit or anything wey dem take dey sleep. E just dey on beautiful and cute outfit, like who dey go club or who dey go party. When e be say e be say make e come expose people wey e say man for them, at the end e come by himself expose the client finish. Our top celebrity wey fear no dey let person mention im name again, because una know say im name na Gbogbogan. E don use everybody everywhere turn to rabbit. Say if you just mention her name, kpaka, you don enter kirikiri be that. He say at the mention of her name na kirikiri, so everybody dey gbase from her name. Na she come say she dey post video in the name of being a friend to somebody. You wan fight for your friend, but in the name of fighting for your friend, my people, na so e take jam rock. 1 a.m., middle of the night, that one take see say video don come out say, ah, Churchill and him wife with pikin, plait pikin hair, and the baby was so lively and cool. Like 1 a.m., hello. Which pikin no dey sleep at that middle of that night? E still dey watch cartoon for that night. Na there everybody know say Rosie dey fake am. Na so Osinachi take do do wey take enter 6 feet RIP. Many people don fake marriage in the name of, ah, make people no come say we get quarrel, make people no come laugh me, make people no come mock me. You dey kpai for inside the marriage. When Tonto Dike tell us say this man na woman beater, wetin una do am? Na say Tonto Dike, oya, keep quiet, you no get character. Una see am na say this Churchill na real woman beater. Na now e don dey use wetin dem dey call am, Rosie hair. Oya, punch back. E dey give am real woto woto. E dey give am gbas gbos. Na now Rosie come know say, hey, wetin I use my hand buy for market? Make una dey look men wey una dey snatch before una go snatch the nyama nyama enter house, according to Blessing CEO. Watching from Zambia. Wow, thank you, darling. Thank you. I'm honored. Eh? Before una go carry nyama nyama wey dem don dey buy for market enter house. Rosie right now, instead of you to your let the general public know, as e don burst out say una get kwata, e dey give you gbas gbos, woto woto, your eyes don swell up finish according to this picture. No, you still dey fake am. You don't wan let everybody know say, no, my husband is the best. We are still together intact. Dem come show us video wey dem take dey for flight. We abi dem wan enter flight. Churchill no dey go, e only dey escort dem. Who una dey deceive? Karma is real. Karma don visit you. Just accept your mistake. Accept say, ah, I really offend this woman. And today we all see our beautiful Tonto Dike. She's celebrating. Yes, now she dey celebrate because this na the stone the builder rejected. E just turn around to be the king cornerstone. Everybody wey e don wish Tonto Dike, ah, your own too much, you no get character. Today we all are celebrating Tonto Dike. For the grace of God, we are celebrating her because she has just been vindicated. Good evening from Dubai. Wow. 2 months from now, we will travel go Dubai. I'll be in Dubai 2 months from now. Eh? You wey you just sit down gede gede like this, wey know say you dey snatch person husband. See wetin happen to Nuella. Nuella Obodo for social media, Nollywood actress. Because this year, 2023, na karma visit all of them. See this morning, oh, now, oh, yeah, now, e visit am. Juju, una never go tell am now, make e use say Zukwanike, because when karma dey come, e no need to ask for your address. E know your rightful place where you dey stay. Karma know where you dey stay. E know your phone number. If e dey come full force, whether na morning, afternoon, evening, but e must visit you. Right now, Churchy, e don already waka dey on e own. While Maureen now, e dey beg am, dey apologize to am, make dem just fake am, come do 5 minutes video to let everybody know say, ah, we dey okay, we are good, we are fine, nothing dey shele. My husband, he loves me very much. Zukwanike. Na to pamper dem yam for ma. You dey pamper dem yam that time dey do all this your eye service. Na by that, Tonto Dike did more than that. So my ogbonge people, as e dey hot, IG, e don dey hot. Everybody don dey draw this our actress. When e carry am come out lege lege, say two of them dey, they don dey draw am, so don hold am for bumbo. Say, ah ah, why you go carry news so you know say na fake? This na old video of maybe last year. And no be even one, we go in the night, they go dey do that small pikin hair. How come about this 1 a.m. at the middle of the night? My country people, if you know, you know. Hey, wahala for who no know. Say this our celeb, just forget about them. The fear of gist lover is Operation Expose Yourself. Na yo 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 take expose yourself when we still take dey where we dey till tomorrow. I'm so happy for Tonto Dike, darling. Sweetie Daniel, I'm so happy for her because it's not easy. E no easy for God to vindicate you in midst of billions of people when e don already talk say, no, na you wrong. But for God to vindicate you, guys, it is good to be good. Make we all celebrate the grace of God upon our beautiful Tonto Dike. When God just take out of the lion's den, he elevate her back into a normal position. So guys, thank you guys for watching. Thank you all for being here. And your thoughts on the comment section below. Are you for Tonto Dike celebration or you are still for money? When e be say Olosho don turn advice for social media, when e wan let people know say e husband, e still dey intact. We will know say the marriage don already go go life finish, nothing remain. The one you dey for, hang your thoughts on the comment section below. I remain your homeboy and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. Make una not go far o. 20 minutes from now, we are coming back still on this live today. Today na for live video. Make we come hit yo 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 the new update when e be say our beautiful Rita Edochie don carry come give us say make we knack this evening. We wan hit am on top of yo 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 head. Judy Austin, you must hear word this time. The fear of Rita Edochie, you must hear word because karma the way e take visit this Churchy and him wife so, the one wey dey come for you, omo, e still dey do press up for Ojota and e don comot for road o because go slow dem no dey road again. The God of Tonto Dike na him still be the same God of Queen May Edochie. If you know, you know. See you guys on my next update and bye bye.